iniciaremos con la auscultación cardíaca. Para ello debemos saber los 4 focos de auscultación que hay. En esta maniobra le pedimos al paciente que se incline levemente, lo cual le ayuda a magnificar los sonidos de las válvulas semilunares, que son la válvula aórtica y la pulmonar. Bueno, en la siguiente maniobra le pediremos al paciente que haga una inspiración profunda, lo cual ayuda a aumentar los ruidos cardíacos del corazón derecho por el aumento del retorno venoso. Entonces, hace una inspiración profunda. En esta maniobra le pediremos al paciente que haga una inspiración profunda y trate de expulsarla haciendo un pujo o tratando de botar el aire con la glotis cerrada. Bueno, en esta maniobra acomodaremos el paciente de cúbito lateral izquierdo, ubicando el quinto espacio intercostal con línea clavicular media. Esta maniobra amplifica los sonidos de punta, especialmente de la válvula mitral.